Twiprasa dophani Bubagra nukhungo nukhorya jorani simi Ker Mwtai rwjagwi phaio achol taubo tongkho kharchi Bubagra Nukhungni Mwtai hai KERbo Bubgra Nukhungni KHRchi Mwtai khulumma pai sal chibrwini ulo kwrak sal eba chasalo Ker Mwtai rwjago Nuyungmao Bubagrani jorao Bubagrani naikolmung bai Ker Mwtai khwlaijago phiya hasteo Bubagrani hapushimung paimani ulo hase hapani bkhaktinon joto rang sebaye Ker Mwtai khwlaijago aguliwo Ker Mwtai Raida Ochai Okra Chontaini logi tongo galemro Sri Sri Rakhokgwi Ochai Okra simino rwjagkha Ker Mwtai rwjagwi khongkaimung dini July tani chitham salmari chasalo Ochai Okra Chontaini yaktwi hayung hani hamkani bage Bubagra boshoni Ker Mwtai rwjagkha Nuyungmao agiwa malmata thari Ker Mwtai rwjag phano taklai 2020 bishibo doktwi bai simino Ker Mwtai bubgrani nukhungo Nuyungmao Ker Mwtai rwjago sakjatai horni romoi Kerni sakang khongkai rwjago Nuyungma amchayo agiwo Bubagrani jorao aguli kitningino khongkaijak phano tabuk Nuyungma are jorate simino khongkaijak nukjago Mwtai rwjagwi tongmani jorao KERbo habi maya KERbo ongkhri maya Nuyungmani hamyasayani yakni katinani bagai Ker Mwtai rwjago Ker Mwtai rwthaniwo shema kaham haimenno nasigino hane lokorongni phanechani kaham hamya nasikjago hani bagino hwnjago Ker Mwtai sajung sak kaseni mwtaiya abo lokorongni kaham haimani tong kaham sak kahamni hani hamkrani mwtai KERbo lagi Bubagrani modal simino simino sini amcai hamkrai kami hamkrai luku hamkrai contoh hastini lukurongni hamkrai bagri KERbo khwlaijagwi KERbo contoh mai mana ning tei luku hamkrai bi dong bagri tei contoh tong kesang tong mana bagri KERbo tadi contoh suri lai apa hanya tini hanya KERbo jengjagwi tongo asbari ni kaisa hari hajak bisingo simino Kerni Raida ni bisingkei hari bisingo KERbo jepro umma umpruni simi pai sak joror ke habu bomanya nongkri bomanya abni bagino umum kebo rajbari bisingo sak beljak rai sak khaya khwlaijag abo hairok ba sak area abo haibori tonggo agaborno Kerni hari ni padra tonja rai je nangmani kero je tairnai othoba jara kero je sak kangai abo haibormo kake ker jengani sekana sinogoi narjago abon bagino sumutini ora rajbari o thapajak norno phulungnai sino KERbo bahai bager jagai tong tei agini raja bai aboni raja boba hai phlai mung tong kubu agini raja to tir jagai tong ko tei bahker jagai tong abon tei sim silajai tei seko khobor man nugui man tharo gobang ma bisiro muno KERbo jano moli eba kun noktani ber jagai khiaba taklai abo nukliya taklai tokti bai jamon nugui tongo abo tamni bagai thasen norno serai serai ge o jaga ras moharaj sontai bai kok sau jaga punungai nornai tongni borok tabuk mosalai sago kaya maya hai rok kholai
गोबां मा मोखां रगत दिखुमरै सोलायै borok mothawui tonglayo tai durhoya jau hwnoi motai hamyar khlai tonglayo saiman ka borok tamni baga bo khlai male jahate rajbari bisingo kono motai hamyar ko thumita mangu kono kanggo kosom silai tang tongmai khaba अब हंkai ko maranga suija kata mane but sajo kata ko gonorok bisingo motai hamyar ko khlai amtija motai hamyar khlai kata ko jahate rajbari o kaham gorong tongmani teng kaham gorong nani engka no motai ko le bisin tei o jagani motai hamyar khata kharno sa ma thananya norni khorang khabe ma khali khali sigri tongo phujari tongo ko hamkrai hamna bagri tongo ko bor tongo ma haja motai hamyar bora asu songai ma kharnanya engke rajbari hamkrai tongmani bisi brum no to puja khai phaio na engke taklayo je sungnugui man khanorok bundok tan man nuglia ba bolir man nugman niya engke tokti be baro khana engka ba tamni ba gain kha kya sadya ba obongkha oi je beram khani bairing kha mungsa engke kuno jaga thangmaya yaksi yagra oko nokhron mi angka bidya goti nang tong khongka jotum goti obo tokti be bolium kha acha genorok no amani je amana yo hai ma sama acha ngel kahamni ba genor khlai jong dana genor asa samung kahamni bai khlai jong joto Twiprani joto Twiprabasi ba Twiprani lukuroni bai kahamni samung khai jong gangka norno sarkar ba hisu ba sorori jong sangkai to ko tangkai khoros mano ko ar kisa khai man nga manjor kuda kulok sangkulu ya ngete mana musung bas nam tirok da na genor sarkar tam sana musung sangkai to pura unko sogi tesarang kabang khlai sing ko na musung jahate kulok mana mote engka age boli bong thung yang bisi taklenya pham khalinga engke tam bung tam kha an bung khai sojindro debram tam poto tong nang angkha podrai raja acha pudrai raja na engke nona bele kana hambai totona hambai jo